Nyx, Eris, Hestia, Cadmos, Nestor. Découvrez les histoires de ces figures méconnues de la mythologie grecque et de leur équivalent romain. Chaque mois, nous nous intéresserons à un personnage différent. Février rimera avec Nyx, déesse de la nuit. Nyx appartient à la toute première génération divine puisqu'elle est issue du vide originel. Unie à son frère Éreb, elle enfanta Éther, le ciel supérieur, et Héméra, lumière du jour. Puis, plus tard, sans mal, donna naissance aux Moires, à Némésis et autres enfants qui sont autant d'abstractions. Les frères jumeaux Thanatos, le trépas, Hypnos, le sommeil, les sœurs Eris, discorde, et Iosis, la détresse. Certaines légendes font aussi de Nyx la mère des Kers, les morts, des Onérois, les rêves, de Géras, la vieillesse, d'Apathée, la tromperie, ou de Momos, le sarcasme, qui réside pour la plupart dans les enfers. Chez plusieurs auteurs grecs, la nuit apparaît avant même le chaos, comme à l'origine de tout. Dans les poésies orphiques, attribuées à Orphée, Nyx est la déesse aux ailes noires qui vit sous terre le jour et ne sort qu'au crépuscule. Les légendes orphiques lui prêtent le pouvoir de prophétiser, un don qu'on attribuait aussi à Gaïa. Chez Homère, la nuit qui dompte les dieux et les hommes, Iliade, chant 14, 259, est la seule force devant laquelle recule Zeus. Ainsi, quand le maître des dieux entreprit de jeter Hypnos dans l'abîme marin pour le punir de l'avoir endormi traîtreusement le temps de s'en prendre à son fils Héraclès, Sommeil courut se réfugier dans les bras de Nyx et Zeus fut alors contraint de renoncer à son projet car il craignait de déplaire à la nuit rapide. Le culte de la nuit. La nuit était à l'honneur dans certains sanctuaires de Grèce et d'Asie mineure, l'actuelle Turquie. En fond, vous découvrez une statue de Nyx qui trônait dans le temple d'Artémis à Éphèse. Là, les Spartiates rendaient un culte au sommeil et au trépas, ces deux jumeaux enfantés par la nuit obscure. Et à la demande d'un de nos auditeurs, Herman, nous allons nous intéresser à Apollon. Jumeau d'Artémis, dieu solaire de la musique, de la poésie, de la divination et de la médecine, également protecteur des troupeaux. La légende dit que 4 jours après sa naissance sur l'île de Délos, dans les Cyclades, Apollon dut affronter le monstrueux serpent Python qui avait persécuté sa mère, Léto, pendant sa grossesse. Python, fils de Gaïa, la Terre, était le gardien du sanctuaire de Delphes, alors aux mains de la titanide Thémis, chargée d'interpréter les vapeurs prophétiques qui sortaient d'un gouffre profond, exhalées par Python lui-même dans certaines versions. Quand Python voulut empêcher Apollon d'approcher de l'abîme sacré, le jeune dieu le transperça de ses flèches et devint le nouveau maître de l'oracle de Delphes. En souvenir de Python, la prêtresse de l'oracle fut appelée la Pythie. On disait qu'Apollon avait appris l'art de la prophétie divinatoire auprès du dieu Pan, un dieu de lumière. Le mythe de la victoire d'Apollon sur Python illustre le triomphe des forces lumineuses, les dieux de l'Olympe, sur les ténèbres, les puissances chthoniennes, liées au sol ou au sous-sol. Apollon fut adoré comme dieu de la lumière. Son autorité intellectuelle autant que morale en faisait le premier protecteur de la civilisation. Après son coup d'éclat à Delphes, il fut aussi établi dieu de la musique, de la médecine, du tir à l'arc, etc. L'éventail de ses dons multipliait ses contacts avec les nymphes et les mortels, mais si on lui connaît de multiples aventures galantes, peu se transformèrent en liaisons durables. Il faut avouer que les amours d'Apollon tournaient souvent mal. Fasciné par la beauté, il tomba sous le charme du prince de Sparte, Hyacintos, mais il n'était pas le seul à s'en être épris. Ainsi, alors qu'Apollon enseignait aux jeunes garçons l'art de lancer le disque, Zéphyr, le vent d'ouest, jaloux, fit défier le disque qui vint frapper Hyacintos à la tête et le tua sur le coup. Du sang qui coulait de la blessure, Apollon fit naître une fleur, la jacinthe. Dans l'art. Au Moyen-Âge, Apollon était surtout représenté en érudit avant d'être peint en compagnie des muses. Louis XIV n'hésita pas à lui emprunter son symbole solaire comme emblème du roi Soleil. L'Apollon du Belvédère trône dans le musée du Vatican. Lord Byron, dont on compara la beauté à celle d'Apollon, rend hommage au chef-d'œuvre digne de son divin modèle dans son poème « Le pèlerinage du chevalier Harold ». Stravinsky, quant à lui, fit de ce dieu le sujet et le héros du ballet Apollon Musaguet, dont il signa la musique en 1928. La fuite de Daphné. Daphné était une nymphe farouche des montagnes de Thessalie. Sa beauté la fit aimer d'Apollon et du mortel Leucippos.
Celui-ci se déguisa en nymphe pour l'approcher, mais trahit sa virilité en se baignant et fut tué par les nymphes. Poussé par Eros, Apollon se lança à la poursuite de Daphné. Pour lui échapper, elle supplia son père, le fleuve Pénée, de la métamorphoser en laurier. Il ne resta qu'au dieu qu'à tresser, en guise de consolation, une guirlande de ses feuilles pour orner sa lyre. Le laurier resta le symbole du culte d'Apollon.